بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хинна волча Дала хоастам ба вай тахан дезача паьрсика дийнахьа Даьла параз кхоачашде. Укхаза ара цӀогӀа арадаьнна метте вӀашагӀкхетар вайна товфикъ денна волча АллахӀа хоастам ба вай, алхьамдулиллахӀ. Цу Далла хоастам эггара веза халкъа юкъе ший духьа Ӏаламашта кхелла вола элча вайна веннача АллахӀа хоастам ба вай. Вай пайхамара АллахӀа ше цӀи тиллай цох, Мухьаммад аьнна. Мухьаммад аьнна вай пайхамара цӀи тиллар АллахӀ ва. Цун наьна цунга дагатесса из. Вай пайхамара Мухьаммад тилла йолча цӀен маӀан фу долаш я аьлча, дукха хоастаме вар, геттара дукха ше хеставеш вар, геттара дукха ше хьоахавеш вар. Из маӀан да цун Мухьаммад яхар. ТӀехьа дукха, геттара сов воаллаш, из хоаставарга, из вувцарга, из хьоахаварга вар. Иштта вар ва ер аьнна, Дала ше Мухьаммад аьнна цӀи тиллай цох. ДӀа Ӏарбаша, кераста Ӏарбаша вай пайхамарах цхьа ийрча цӀи вӀашагӀъелле, цун цӀи хийца-хийца, кхыча тайпара цӀи кӀалтӀаяьккхе, цу цӀерца царна хӀанз пайхамар бакъваккха, из ийрча ваккха гӀерташ цхьа хӀамаш дувцаш хиннад. Вай пайхамар оалаш хиннад: цар вувцар со вац шоана, сох Дала яьккха йола цӀи Мухьаммад я шоана, цар йоахаш йола цӀераш кхыйола цӀераш я шоана. Цар вувцар сона тӀадоагӀаш дац шоана, оалар Даьла элчано. Са цӀи Мухьаммад я шоана, цар кхыйола цӀи яьккхе, Дала уйлаш дӀайерзаяьй цар кхыча оагӀорахьа кхы меттел. Кхыча цӀера тӀахьош ба цар шоай тӀахьош бола сардам, шоаш тӀахьош долаш дола ийрча хӀама. Иштта Дала веза, иштта хоаставаь пайхамар ва вайна кхаьча, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хӀанз вай массанена хеза, укх тӀехьарча деношка геттара гӀордаьккха, иблиса, даджала тоаба из айдаь лелаш цхьа хӀама да вай дуне даьржа. Из тахан хьалха хинна дац, из хьалхарча шерашка, дӀадахача шерашка хинна хӀамаш да уж. Вай пайхамар, Даьлера салот-салам хилда цунна, из ийрча воаккхаш, ваккха гӀерташ пайхамар ийрча воаккха мича царех вай цхьана вай. Дала ший хьабиб ваь кхелла вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Пайхамар ва ер, ер йоах укхо яхаш, цунца карикатураш оал цох эрсий меттала, хӀама хой шоана дийгаш. Хьадаь сурт да из, цхьа ийрча сурт да из. Цхьа ийрча сибат долаш. Вай пайхамар ва мича ва из? Вай пайхамара сурт сага бӀаргадайна дац, вай пайхамара сурт долаш дац, царна бовзаш дац. Цар шоашта хетар хьа а даь, ер Мухьаммад пайхамар ва, ер йоах укхо, вож йоах, цхьа ийрча хӀамаш яздаь, цхьа кегар вӀашагӀбеллаб цар. Из дӀадахача шерашка хиннад из хӀамаш. ХӀанз тӀехьара Франце хиннад из. Ну, дӀадахача шерашка из фитнат юкъе даккха низ ца кхоачаш, цу Даьла моастагӀаш, хӀанз кӀезига. Уж даджала тоаба говза ма йий из. Пайхамара асхьабашта юкъе фитнат даьккха хиннад цар, цу жугтий тоабас, цу даджала тоабас. Цар хӀанз фу даьд аьлча, из журнал, из даь йолаш, пайхамара сурташ да ераш, пайхамар ва ер яхаш, цар шоай сурташ тӀадихка дола журнал йола редакци. ДӀадахача шерашка шоай из йича укх дунен шоаш хьал ца лаьцаш, керастачар, бусалбачар, тӀа шоаш дера вокх ца дича, цар шоай дийша болх цар йича, уж болх нах боабаьб, шоаш боабаьб цар. Шоаш боабаь, зулам даь, из доккха фитнат хьадаь, из бусалба наха хьатӀадиллад цар. Ал бусалба нах фу даьд аьнна. Бусалба нах 9, 11 саг вийна ва, цхьа сурт тилладар яхаш. Бусалба наха из доаз хьатӀадилла, деррига кераста дуне шоай оагӀора даьккха хӀанз бакъахьа даьд из. Цар дер хьалха аьнна дацар из, кераста Ӏаламаш, кераста адамаша бакъахьа даьд из аьнна дацар. ХӀанз цар из кхы ца аьнна, бусалба наха фитнат мишта чудоаккхаргда, бовзача даджала тоабас хьаийца, уж шоай нах, шоай жугтий, шоаш боабаь, царна фу йой, ца йой, царна дахча ма дий из. ЦӀерал техкаш вай доаккхаш дола нах санна, фитнат доаржадер духьа цар лелаш дола хӀамаш ма дий уж. Уж боабаь, уж бусалба наха хьатӀабахкаб. ТӀаккха бусалба наха юкъе цар гучадаьккха фитнат ма дий, латташ бусалба нах шоай цӀий мехка, Шам мехка, Сире, Иракъе. ТӀаккха цига чу цар нах ба багӀаш, Тхо бизза даьр яхаш, дӀаийдеш, царна хьувш цу кӀал вагӀаш. Из фитнат вайна хьададала бусалба наха. Цу Европе иман дуллаш латташ, бусалба доаржаш латташ, шоаш фу детта ца ховш. Но цхьа кица да долаш, кӀоарга ма баккхалахь, хьаэттаргва чу яхаш. Хьалха цар, 13 шу хьалха из кӀоарга баьккха, бусалба хӀалакде аьнна, цар даьча Америке тийша далха, эзараш, эзараш иман дилла, бусалба АллахӀ хаза доацача бусалба фуд хайна, иман дилла, шоаш баьккха кӀоарга чу боагӀар уж. ХӀанз юха, юха, Дала аьннадале, цу шоаш баьккхача кӀоарга чу боагӀар уж. Пайхамар гӀоттаре вехийташ, пайхамар ийрчаваккхийташ, цар даьча хӀамах дукхача кераста наха пайхамар мало хьажа. Фу саг ва цар вувца пайхамар? Хьанца кӀезига сага любопытство ма йий сага, из цхьа интерес хул цунна, чӀоагӀа акхар гӀа доаккх цунна бусалбачар, вокхар чӀоагӀа ийрчаваккха из мало хьажа яхаш, эзар-эзар наха тохкаргда из. Цу эзараш наха юкъе дукхача наха иман дулларгда из хӀама бахьан долаш. Дала цар тара гӀолла, цу иблиса фитната, даджала фитнатаца ший лаьшта ва къахетам иштта бу. Из да из Дала вай пайхамарга аьннар: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Оаха Ӏаламашта къахетам болаш вайтав хьо. Эггара тӀехьа къахетам йоах со ва йоах АллахӀа. Ер ба шоана са къахетам йоах. Ер ба шоана къахетам, ер ба шоана малув, Мухьаммад пайхамар ба шоана къахетам йоах. Ер ба шоана къахетам пайхамарца. Вайна байта къахетам. Из ийрчаваккха аьнна иблиса, даджала тоаба орцагӀа яьлча, цу фитната гӀолла юха а Дала ший лаьшта къахетам гучабоалийт цу гӀолла. Юха а Даьла лаьш, вай дерригаш Даьла лаьш да, бусалба бараш Далла мутӀахьа бола Даьла лаьш ба, кераста бараш Далла Ӏаса бола Даьла лаьш ба уж. ХӀана аьлча Далла кхелла ба уж. АллахӀаца кхелла ба уж. Царна дезе ца дезе, цу Дала яхар деш ба уж. Цу Дала сискал юргйолаш хьашт даьд вай, сискал юаш ба уж. Дала кӀаьдлургдолаш хьашт даьд вай, кӀаьдлуш ба уж. КӀаьдбалаш, наб бергболаш хьашт долаш даьд вай, наб еш ба уж, нишка луш ба уж. Дала ше хьакхеллача хӀаман тӀа соцабаьб уж, цун доазол кӀалхара арабовла луш болаш бац уж, Даьла лаьш ба уж, ма Далла Ӏаса ба уж. Цу АллахӀа кӀалсаца, из АллахӀ кхоабалве, цу вайна пайхамара мутӀахьа хила тигац царна. Цудухьа Дала ший Ӏазап Ӏодоийт царна, Ӏам бахьа царна, иман диллача дийнахьа Даьла къахетам кӀалбоаккхаш. Из фитнат да вайна тахан дунен тӀа латташ. Доккха фитнат да из. Цу фитната гӀолла дукха бусалба наха зулам дехар лаьрхӀа болаш, дукха мехкашка зулам чудаккха безам болаш, тха мехка юкъе Россес чудаккха безам болаш, укхаза нах вӀашагӀбетта лаьрхӀа болаш, цу даджала, иблиса тоаба из вӀашагӀделла гӀурт ба из. Кхы бусалба наха из теркал ца даь, кераста наха кхы из мога ца даь, из тӀеххьара цар дера, шоаш боабаь нах вайна из цӀий хьатӀадилла цар. Из цӀий вайна хьатӀадужа дац бусалба наха. Из цӀий царах шоайх хьаьрчад царах из. Дала царна бекхам бергба, Дала ший пайхамара тӀатайначун бекхам ца беш эц. Дала бекхам бергба царна. Ну, уж цига боабаьраш бий, уж цар кара болаш йий, царна из болаш йий хӀама бац, шоай вай малаш дахча да цӀераш дӀачудувцаш. Овла бий, овла из вайна бӀаргагуц. Корта бий, из вайна бӀаргагуц. Из фитнат хьадеш бараш. Уж тӀехьашка ба, гулбенна ба уж. Уж вайна бӀаргагуш бац, уж вайна малаш ба ца хаттар ба. Вайна хов уж иблиса, даджала тоаба. Из кхоачам болаш да вайна. Вайна хов ер тӀехьара зама. Вайна хов тӀехьара заман чухь иблиса, даджала фитнат даржаргболга, нах цар Ӏехабергболга. Цар бусалба наха юкъе юкъ йолалургболга, бусалба нах цар бекъаргболга. Из хов вайна. Уж бекъа болабенна дукха ха я бусалба нах. Цар эггара хьалха пайхамар ийрчаваккхар, пайхамара сий доаде, цунна лоархӀам боабе, эггара хьалха бусалба наха гӀолла дӀаболабеннаб шоаш. Эггара хьалха бусалба наха гӀолла пайхамара асхьабаш тӀакхайкадайтаб цар бусалба наха. Пайхамара асхьабаш ийрчабаьхтаб цар. Пайхамара асхьабаш во бийстаб цар. Пайхамара аьннад: «Са асхьабашта халахетар даьр сона халахетар даь ва шоана. Са асхьабаш дукха безар сона дукха веза шоана», — аьннад пайхамара. Иштта царна тӀакхайкадайта, тахан денз йолаш я из тоаба, ши ийцаш оал вай царна. Из фитнат юкъе даьккхад цар. Вай бусалба нах ба уж, тувлабенна болаш, галбаьнна болаш. Вай кара гӀолла пайхамара лоархӀам боабайтаб цар эггара хьалха цу жугташа. ХӀанз мара тӀакхайкадаь бац уж шоаш, но эггара хьалха вайга гӀолла боабайтаб цар. ШоллагӀа, ШоллагӀа, пайхамара овлияашта, пайхамара овлияаш малаш ба, пайхамара тӀехьа лара дӀалатташ болаш бола, Дала дукха безаш болча наха, цар сий доадеш, цар тӀакхайдийта, пайхамара лоархӀам боабайтаб цар вайна. Уж хӀанз а тӀехьа болаш ба, цхьа ши бӀаь шу да уж нах гучабаь. Салафиташ оал царех. Пайхамара овлияъ мел вола овлияъ, пайхамара ахӀлул-байт мел волаш вола ахӀлул-байт, пайхамара цӀентара наьха зерат мел долаш дола зерат Маккера Мадинате дӀахьадайта. Пайхамара лар мел йолаш йола лар Маккера Мадинате дӀа а яьккхийта, пайхамара лоархӀам эггара хьалха байтар гӀулакх боабайтаб цар. Вай царга ладийгӀа хиннад, вайна юкъе цар моастагӀа хьачувенав, а цар моастагӀий иштта лаьтта хиннаб цул хьалха. Цул хьалха, 900 шу гаргга хьалха, кийчбаь болаш, Ӏарбий мотт бувцаш болаш, Ӏарбий бакъ долаш, Ӏарбий сибаташ долаш волаш вола ши саг кийчваь, чу а вайта, Мадинате пайхамара зерата йисте цӀа а лаьца, цу цӀагӀа баха Ӏо а хайша, ден бийсан цу маьждига чу Ӏибадат деш болаш, бийсан шоай ка яьннача пайхамара каша тӀакхача аьнна кӀалгӀолла лар лаьтта оахаш, цунна тӀаболхаш болаш, дуне йоаккхаш болаш, нах кийчбаь хьачубайта хиннаб цу жугташа. ГӀана пайхамар, цу заман чура бусалба паччахьа Нуруддин Занки яхаш хиннав из. Цунна духьала а вена, кхоачаш, ай, сона моастагӀа хьан валац хьо? Ай, Даьла моастагӀа ва вий сона тӀакхача гӀерташ, аьнна, кхоачаш духьала вена. Уж ши саг хьа а хьекха, хьа вераш ба хьона уж, ераш ба хьона сона тӀаховргбоахкараш, аьнна, 900 шу хьалха из хӀама нийсденна, ший гӀана совваьлча, ший эскар саха гулдеш, Шам меттала хиннав из цу хана. Саха ма Ӏаламнах вӀашагӀтеха эггара хьалха, е гӀадайнад цунна, фу маӀан да цун? Даьла пайхамара зерата йисте, пайхамар воаллача цхьа зулам далаш а делла. Вайна хац цун маӀан дизза, но вай цига хьалкхаьчача ховргда вайна, аьннад Ӏаламнаха. Саха ший мел вӀашагӀтеха, ший эскар ийца Мадинате хьалкхаьча, Мадинате гу а баь, цхьа саг волча наха ма валийталаш, аьнна. Цига мел вола саг сона тӀавала велаш, аьнна, той а даь, нах гул а баь, наха, нах дагабуун бергбоацаш, фуд хьо ер, аьнна. Уж дӀалохча боацаш, совгӀаташ дӀа-хьа де къонавенна, хӀара сага бӀаргагуш лаьттав из ше, из паччахь Нуруддин Занки. Юхе деррига иштта чакхдаьлча, кхы саг виса вац, аьнна. Сибат бардаьдац цунна царна юкъе. Даьла, хила вешал, аьнна, пайхамар харц вувц, аьнна. Юхе хьежача, аьнна, цхьа ши миска ва цига, аьнна, даим Далла Ӏибадат деш болаш, даим маьждиге бохкаш болаш. Цхьа ши миска ва из, царна тхох пайда хьашт дац, совгӀатиг хьашт дац, аьнна, Ӏийна бар уж, хьавоал вай шиъ, аьнна. Уж шиъ хьавоалаш, уж шиъ хиннаб уж. Шо малаш да, аьнна, тхо иштта Даьла лаьш да тхо, миска нах да тхо. Дац шо, шо зулам де даьхка нах да, ай, дера дац. Наха аьнна, а бац шо, а зулам тхона дайна дац, аьнна, гонахьа бахача наха. Из вайна ховргда, аьнна, таӀазар де, аьнна. ТаӀазар дича хьагучабаьнна, къона гӀана хьаэкъа ши саг хиннав из. Мукъалло даьд, иштта да тхо, иштта да тхо. Цигара баьхка да тхо, иштта дайта да тхо, пайхамара каша тӀакхача дезаш дар тхо, цунна дакъа арадаьккха дӀадахьа дезаш дар тхо. Укхазара. Иштта из фитнат деш хьавоагӀаш я даджалий тоаба. Но цу хана бусалба наьха доал долча хана, бусалба наьха низ болча хана, ший никъ хиннаб из хӀама соцадеш, тахан бусалба нахагара доал даьнна, бусалба нахагара хьукам дӀадаьнна, 200 шу хьалха денз Ӏарбий хьалха болаш гӀайтта-гӀайтта, тахан Макке, Мадинате доал деш латташ бола Ӏарбий бий, уж Ӏарбий шоаш Ӏарбал бахьан долаш, шоашта из паччахьал бахьан долаш, туркий, 300 шера укх бусалба дина, укх бусалба уммата, укх бусалба дин лоаттадеш укх дунен тӀа чӀоагӀа даь лаьтта, 300 шера лаьтта йолаш йола, пайхамара лархӀа хинна йолаш йола халифат, пайхамара ший сахьихь йолаш йола хьадиса чу кхаъ баьккха, Стамбул яхаш дола город цун Константинополь оалаш хиннай цо. Из яьккхар хьайоаккхаргья шоана, бусалба наха. Из хьаяьккхар Дала даькъала даь эскар да шоана, цу эскара хьалха латтар Дала даькъала ваь амир ва шоана, аьнна, пайхамара ший сахьихь долча хьадиса чу кхаъ баьккха волаш вола цу туркий Осман паччахь из, Мухьаммад Фатихь яхаш хиннав из, 21 шу даьнна зӀамсаг хиннав из паччахь дӀакхоачаш, из хьалха волаш. Цу туркий эскара, туркий, Ӏарбий дукха хиннаб цу заман чухь цу юкъе. Цар хьаяьккхай из. А пайхамара кхаъ баьккха бола паччахьаш бар уж, пайхамара кхаъ баьккха бола Ӏаьдал дар из. Из Ӏаьдал цу хӀанз доал деш латташ долаш дола Ӏаьдал дий цу Саудий, Макке, Мадинате пайхамара зерташ додаь, пайхамара тӀехьенна зерташ додаь, пайхамара каш цу маьждигера арадаккха дезар яхаш болаш бола дийша нах, Цига дӀаоттабаь, латташ дола Ӏаьдал, из Ӏаьдал хьалха долаш, цар нохчаша дац шоана, цига шо музей дӀаш болхе, Маккара Ӏарбий паччахьалкхе хой, цар музее латташ да шоана шоаш даьр доккхал деш, шоаш яь революци доккхал деш, цига латташ да цар Османский импери шоаш цига араяьккха яхар. Бусалба паччахьа духьал гӀайтта, арабаьхка, Америкаца барт баха Ӏохайшаб уже, цу денца пайхамара мел дола зерат дӀадаьккхад цар, цига чу пайхамара цӀен тӀара мел волча наьха зерат дӀадаьккхад цар, эггара хьалха пайхамара лоархӀам баьраш. Бусалба нах ба шоана, царга ладийгӀа бола. Цу Даджала тоаба тӀехьа баьнна, цу иблиса тоаба тӀехьа баьнна, цу нахаца Ӏехабенна болаш бола бусалба нах бий уж, ба тӀакхайкабаьраш эггара хьалха. Цудухьа тахан кхерац кераста нах, оаш бӀаргагуй йоах цар пайхамара лоархӀам. Шоана йоах пайхамара васкет лоархӀ цигара. Пайхамара фу аьннадар шуга йоах, тӀеххьара ший хьажол даь, укх лаьтта тӀа вола бусалба саг вӀашагӀтеха, ший шуца Ӏадика ювцача хана. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض, васкет даьдар пайхамара. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа са уммат декъа дале, шо кераста да, тхо бусалба да яхаш, шоайла доа деш, декъаза ма довлаш, васкет даьдар шуга, дӀахьажал тахан оаш деш латтар. Ӏочухьажа Шам мехка, Ирак мехка, мел вуж воаллар. Хьан хьане урс шек, хьан хьане маьждигаш лелхийта хьажийта хала дац цига чу цар. Шо да уж, шун довлат да из, фу никъ да из цига чу, тхо бусалба довлат да, тхо бусалба паччахьалкхе я яхаш, бусалба наха цӀий метташ доаккхар. Шо да шоай пайхамара лоархӀам бода. Шоана везац пайхамар, йоах цар. Оаха фу даьд шоана? Оаха даь сурт, оаш даьчул ирча хет шоана. Тхо из къоабал веш мичад? Тхо цун уммат къоабал даь, хьо тха пайхамар ва аьнна, цунна тӀехьа даьза мичад, йоах цар, шо ма дий тӀехьа даьзараш. ДӀахьажал шоашта, шоашта Ӏочухьажа, шоай мел бӀеха дар, мел шоай пайхамара ларалла еш да, мел шун яхь я, шоай динца шоаш дӀачухьажа, йоах. ДӀачухьажа дезаш мара дац. Вай да, вай пайхамара лоархӀам боабаьб. Бакълувш, вай боабаьб из лоархӀам. Тхо шу да вайцига, вай къам декъадоладенна. Тхо шу хьалха хӀама дацар укхаза. Берригаш а кхоссаш шоай имамаш яхар деш болаш, шоай боккхийча наха мутӀахьа болаш, шоай даьшта мутӀахьа болаш, шоай дийшача наха яхар деш болаш, хоза барт болаш хьабоахкаш, мел цӀий Ӏодахар укх шера вай мехка. ГӀалгӀаш, гӀалгӀаш боабеш, тхо бусалба да яхачар бусалба нах боабеш. Хьанга тӀехьа даьннадар вай из? Пайхамара тӀехьа даьннадар вай из? Даьра, из пайхамара ма аьннадий вайга, васкет ма даьдий цо, тӀехьара хьажолга ший Ӏадика ювцача хана. Из деррига уммат вӀашагӀтеха. Цу заман чу мел хинна вола кхал вар, маӀа вар, воккха вар, зӀамига вар, бер дар, дийнар гулваьннав цо цига. Массанена дӀахазий шоана са васкет, аьннад цо. Хазар хул, аьннад. Я Рабби, со керла са Даьла, тӀа теш хилалахь, аьннад, къематдийнахьа инкалойга юхьанца хьа. Са васкет хаза дац, Рабби, юхьанца, Везан Даьла, хьо теш ва хьона, Ӏалакх йоахий, хазад хьона, хьо теш хилалахь сона, аьннад цо. Ший Даьла теш вац, аьннад цо. Из васкет дохадаьд вай. Из дохадаь вай цӀий меттадаьд вай, малаш ба ца ховш наха тӀехьа даьнна, малаш ба ца ховш наха лакха бувлаш. ТӀаккха вай да пайхамара лоархӀам боабаьб. Цудухьа кхерат уж вайх, вай тахан вай бохкаш да даггара. Вай даггара хӀама деш латташ да, массехк шу даьнна бусалба нах, тхо бусалба фу никъ даьле тха, исламский довлат я яхаш, Шам мехка бусалба нах цар боабу массехк шу даьнна, Израилаш, Палестин дӀа а лаьца, бусалба нах хӀалакбеш латта массехк шу даьнна, цар цӀа цига Ӏочубаха хьежа бац уж, цӀа цу жугташта тӀакховда хьежа бац уж, цӀа цар мехка чубаха хьежа бац уж, цӀа. ТӀаккха малагӀа пайхамар цар зуммашта наха? Цудухьа даьд цар из кераста нах, цудухьа бац уж суннат. Вай ларах дӀадолалуре, вай цӀена долаш, вай дийна баьшера хьадена долаш да, е дин дий, Ӏа ца детташ, гуча и теттар, гучаваьннача лар ца дувгӀаш. Вайна из малав хац, вайна из мичара мелав хац, цо дувцар мичара гучадаьннад хац. Ну, маца гучадаьннад хов вайна из? Ткъо шу да, 10 шу да, 15 шу да вайна тӀа гучадаьннад. Кхы хьалха дацар уж хӀамаш. ТӀаккха вайна ховш хилча, из керда хӀама гучадаьннад. Тхона хов из Ӏарбашка маца гучадаьннад, дийшача наха. 200 шу мара дац Ӏарбашка гучадаьннад. 200 шу хьалха, 200 шу гулдалаш, хьал 200 шу хьалха вай далача вай уммат 1200 шера барт болаш, тахан хӀанз вай леладеш долаш, дина болаш, шоай имамаш, мазхӀаба имамаш болаш, шоай Ӏакъидата имамаш болаш, шоай тӀарикъата устазаш болаш. 1200 шера хьадедар из, 200 шу хьалха Макке-Мадинате, тахан цига латташ дола Ӏаьдал котдаьнна. Из тайпара кхы баьхка хинна долаш дола бусалба Ӏаьдал цар цига арадаьккха. Цар Цхьа гӀо даьржа хой шоана цу Ӏарбашта, тахан уж карикатураш яьржа шоана. Тахан уж карикатураш яьржа бий, уж ба царна гӀо даьржа. Герзаца а, ахчаца а, рузкъаца а, низаца а царна гӀо даьржа уж ба. Цар гӀо даьре ца е, царна могаш дар Ӏадугу е, цар гӀо а даь, цар ма деза ахча кхачдецаш, герз кхачдецаш, уж Ӏарбий гӀулакх даь, иштта лодаьд из. Цул тӀехьагӀа царна дӀабийгӀай Макка сий долаш йола, Мадина. ХӀанзчул 22 шу хьалха, 23 шу хьалха Маккера хьажцӀа дагӀаш дола маьждиг, КаӀба, цу гонахьа маьждиг да, Масжидул-Хьарам оал цох, из шерадеш болча хана, цар паччахь рузкъа шортта ма дий цар, нефть ма дий, дунен тӀа эггара дукха дола цар. Шерадеш долча хана лаьтта хьабахаш, кӀоарга хьакӀалбаьле, подвалаш, цу кӀал ламаз эца моттигаш я цига, хилчар хила хой, ши этаж, кхо этаж кӀал ламаз эца моттигаш я цига, машенаш дӀавигдеш йола гаражаш я цига. Из лаьтта Ӏочукхоачача хана, тӀера эздел 2-3 метр ӀолохбаьнчагӀа хана пайхамара цӀа корадаьд цига. ТӀера дӀадаь харцдаь долаш, кӀалхара ах лардаш, метр гаргга лардаш йолаш пайхамара цӀа корадаьд цига. ТӀаккха берригаш бусалба нах бакъбахаб, пайхамар ваьха вола, пайхамара дезал шийна чу Хадижат Ӏобаь бола, уж баьда бола моттигаш царна дагайоагӀаш пайхамара цӀентара нах дийна болаш, укх мича из 23 шу хьалха мара хинна хӀама дац из. ГӀадбаха, цунна фу дергда ца ховш, кераста Ӏадалза, Ираке эггара хьалха Тури пустыня яхаш хезай шоана цу хана, эггара хьалха Америка бусалба наха тӀакхайда тӀом бар из Ираке Хьусейна духьал. Из тӀом дӀаболабеннача дийнахьа берригаш бусалба нах хьайра болаш, мишта бусалба наха тӀакхайда ба кераста нах, хӀанзалца мича хиннаб из тӀом. Хьалха цар османский паччахьалкхе юхаяьчул тӀехьагӀа маьрша болаш дӀа ма лаьттаб уж, цхьабараш колонеш йолаш хиннаб, цхьабараш маьрша болаш дӀалаьттаб. Из тӀом болабенна тӀеман заман чухь нах хьайра болаш, корзагӀбаьнна болаш, берригаш нах цу телевизора чу фу хулаш лахь цига. Мича кхаьчад из, из тӀом болабеннача дийнахьа нах цига дӀабирзача хана, сих шоай машинаш, экскаватораш хьачудаьхка, цигача Ӏадалза, гонахьа йоккха карт хьа а яь, наьха тӀема дехьа йолча хана сахха хьатӀакхаъ из цӀа дӀадаьхкад. ХӀа, пайхамар ваьха цӀа да из, кераста наха шоай кераста хӀамаца кӀезига мукъа дузар дола хӀама лораду. Афганистане доккха цхьа жӀар корадар. ХӀанзчул 12 шу хьалха, 13 шу хьалха доккха йолаш идол кораяр цар. Бусалба нах цига чу из юхайир из. Деррига кераста дуне гӀаттар. Ай, мишта юхайир из? ЖӀалеш да уж, Ӏовдал хӀамаш я уж яхаш. Ай, из памятник ма дий исторический, а мишта юхаду из яхаш. А бусалба наха дар дий, из дохаде мегаш да, кераста дар дохаде мегаш дац. А вай бусалба нах, вай мотт баьраш бий тахан, шоаш моттигаш бац баьраш. Макка, Мадинате латташ, уж моттигаш ба. Дунен хьукмаш, хьукам дераш ба, дин тӀа оттабаьраш ба. Цар яхар хьадеш ба. Цу дин тӀа оттадаьчарна ховш дӀадаьккхад шоана пайхамара цӀа. Мишта дӀадоаккх пайхамара цӀа? Цхьа моттиг йисай цига царна юхае ца могаш. Из фу моттиг я аьлча, пайхамар ваь долаш дола цӀа дегӀа моттиг я из. Цу метте цхьа дикача бусалба сага ший ханна из лаьтта хьаийца. Хьалха 30, 40 шу хьалха, 60 шу хьалха. Цига чу библиотека яьй. Из библиотека Даьла ший духьа маьждига дӀахьежай, юхае йиш йолаш яц из, вакъф оал цох. Юхае бакъо яц цхьан сага. Из библиотека яхаш я, Сафа, Марват яхаш йола моттигаш я уж, цун тӀехьашка бӀарг бу из, сурташка долаш я из. Пайхамар ваь, цун цӀа дегӀа лаьтта да из, из лаьтта да цар. Массанена ховш да из, цига чу пайхамар ваь цӀа хиннар, цига чу из библиотека дӀаяхьа йиш йоацаш, тиша йолаш, бӀеха йолаш, коарций тиша, иштта латташ из аьшкаш тӀа а теха, цига саг юхе ухаргвоацар. Юхера цига бусалба нах тӀаухаш, кхы ца Ӏийча бусалба наха шоай пайхамар веза везий, цига шоай Ӏаьдала ца везий. Цар хӀанз цига фу даьд аьлча, Замзам хий хьаийдеш йола моттиг яьй цар цига. То есть хӀанз цига ухаш бола нах бий, шоаш сатувха хац царна. Хьалха цига нах дӀабахача, фу дер валар цига, фу дар цига хаьттача, да пайхамар ваь цӀа да ер, пайхамар ваь хинна моттиг я, хинна моттиг я ер. Из бахьанца даьхкад тхо укхаза оалар. ХӀанз Замзам хий эца дагӀаб тхо. Замзам хий хьаийдеш моттиг яьй цар, наьха уйла дӀакийдер ба. А пайхамара цӀа дегӀача метте хьаштагӀаш яьй цар. Уже Сафа, Марват, Марват я вай хьаарадаьлча вахкаш вола хьаштагӀаш уж. Кхо этаж кӀала йолаш, лакхе йолаш хьаштагӀаш вахар цига. Гой шоана, эггара хьалха вайгара бола пайхамара лоархӀам боабаьб цар. Эггара хьалха вайгара пайхамара лаа воаллаш бола Мадинатера кашамаш дӀашаьрдаьд цар. Цхьа зерат мича мала воалл хац. Мича мала воалл хац, пайхамара из ше дийна волча хана мала мича воалл ха деза шоана, белгалонаш елаш аьнна, ший сахьихь долча хьадиса чу хьааьннад. Из дохадаь, хӀанз мала мича воалл хац. Хов пайхамара цӀентара наха, цига бахачарна хов, шоай даьша хьа а дувцаш, бераш дӀа а бувцаш, хьалукхаза ер йоал шоана. Вай наьна ПаьтӀамат пайхамара якъуза йоал шоана, цун воӀ Хьасан из воал шоана, пайхамара даь-воша Ӏаббас из воал шоана, цар дӀахьокхарах хов, но вайна хац. ХӀана аьлча вайна хьаалац цхьанне. Цига чу Ӏаьдал латт, хьо кашамаш дӀачуваьларе, укхо саца ма сацалахь, укхо дӀа ма гӀолахь, да из ма делахь яхаш, Ӏаьдал латташ ва хьа этта-этта. Иштта да вай хьал тахан. Но вай карадар фуд тахан? Вай карадар вай Ӏаламнахага, вай даьшка цӀена долаш вай хьакхаьча дола дуне, 20 шу хьалха вай юкъе чудаьнна хӀама тӀехьа ца доалаш, 10 шу хьалха чудаьнначул тӀехьа ца доалаш, 5 шу хьалха чудаьнначул тӀехьа ца доалаш, вай инкъилаб дийнахьа вай даьша цӀена долаш хьалийца дола пайхамара асхьабашка селашка хьачудаьнна, селашка нохчашка даьнна, нохчашка вайна хьакхаьча долаш дола Даьла дин дий, Илисха-Юртара Хьажас хьа а дийна, Даьла овлияаш вайна хьадийна дола дин, цу дина тӀа вай дӀалатте. Вай тӀарикъаташ вай лорадой, вай оршот бийсаш вай лорадой, вай сухьбате вай ухе, вай Дала парз даь ламазаш, Дала парз даь рузкъаш, Дала хьарам даьча хӀамах вай лорадой, вай кхалнаха вай тӀадувхар, парз тӀадувхар тӀадувхийте, вай кхалнаха вай корта дӀахьулбайте, вай зӀамига долаш йола йиӀигаш яр зӀамига ца яхаш. Иштта дуккхаза Ӏоерза йиш йоацаш, зӀамига кхыча сага йолаш юртдилаш тӀайийха ушколе ца вохкаш, хьажал хьо бусалба саг е, хьа ялх шу мара даьнна деце, хьа ворхӀ шу мара даьнна деце, хьо пайхамара уммата йола саг е, хьо бусалба саг е, хьона болинга лохагӀа кхоачаш ма еза хьа. Вай ялх шу даьнна, ворхӀ шу даьнна йиӀигашта вай из тӀа ца йовбе, боккхагӀчар вай тӀаювха денал доацар вайна хьабелгал ма даьннадий из. Царна из тӀаювхийта вай хьинар доацар вайна хьабелгал ма даьннадий из, ма Даьла къахетамца вай кхалнах иман долаш ба, цар шоашта тӀаювхаш латт из. Амма вайна тӀа иман доацараш ба, царна из тӀа ца ювхийташ. Ший йоӀа, ший сесага, ший нанас из хӀама тӀаювха аьлча, саца ювхаргьяц. Укхо ювхаргьяц, хӀана ювхаргьяц? Дала парз даь дола хӀама хьадаь хьа цунга ма де. Дала декхардаь хӀама хьадаь хьа цунга ма де. Пайхамара вусташ Асма хьачуяьннача хана, Ӏайшата йиша, Абу Бакра йоӀ, пайхамар дӀавийрзар цунгара йоӀ, из кхийна кхел ца вийрза вац из дӀа. Фу ца йича аьнна хаьттача, 15 яьннача йоӀа бакъо яц, бусалба йоӀа, е юхьий ши кулг доацаш, гуш долаш, хийрача маӀанах хьалхашка гучаяла аьннад пайхамара. ТӀаккха пайхамара лорадеш хӀама да из, Къуръан чу вайна декхардаь дикагӀа хӀама да из. Вай кхалнах гӀулбан хуле, вай кхалнаха вай иман дӀахьехе, цар вайна кийчбеш бола кхача бий, цар вайна кийчъеш йола сискал. Даьла цӀи йоаккхаш йолаш, пайхамар хоасташ йолаш, пайхамара салот дуллаш йолаш хьакийчъянге, из вайна йиъанга вай имана совдаргда. Амма бакъда цар хӀанз санна иман доацаш, гуш Ӏовраташ долаш, тӀера доаккхаш параз доацаш, деш ламаз доацаш, цар кийчбеш бола кхача бий, из вай мел кхувча хана вай иманаш эшаргда, вай вӀаши къиза хургда, вай бирза хургда, шин воша юкъе барт бохаргба, даьна воӀа юкъе барт бохаргба, наьна воӀа юкъе барт бохаргба, хӀана бохаргба? ХӀана аьлча, дегӀаш кхалсаго, бӀеха Ӏуйранца, бӀеха нигатаца хьакийчбеш бола кхача бий, е сискал, из вай Ӏочугур. А бӀеха бензин Ӏочудоттал шоай машенаш дӀадаьннадац. ДӀаелла даьттар слаб да, из санна да шоана дел. 90 процент, 70 процент цӀий да шоана, кхоачаш да шоана укх чоалар. Ӏочуювча сискало хувц шоана из. ДикагӀа вай Ӏочуюй, хоза тоалу вай, хоза чам хул вай Даьла хьалхе, чам хул вай вӀаши деза. ДикагӀа вай Ӏочуюй, къиза хул вай, бирса хул вай. Дала парз даь хӀама букъ беза хул вай. Дала парз даь хӀама хьадеш вола саг коа хул вай. Вай иштта хила йиш яц. Вай Дала пайхамарга доссадаь долаш дола дин, цӀена цу пайхамарга доссадаь долаш дола дин вай муджтахӀидинаш ШафиӀис, Хьанафис, Маликис хьадийнад. Вай устазаша леладаьд, цар Ӏояздаь Ӏодилла, вай устазаша леладаьд, вайна хьахьийхад. Вай цхьан устазас аьннадац, Даьла овлияаш, шоай кхалнах барзкъа лелийта йоах. Цу заман чухь кхалнах барзкъа лелийна бац. Цу заман чухь кхалнаха шиъ, кхоъ, диъ барзкъа тӀадувхаш хиннаб. Деррига хулдаь хиннаб Сибрех дагӀа, Сибрех дагӀача хана, Сибрех цӀабаьхкача иман лоархӀаш шоай дегӀ хулдеш хиннаб шоана. Хоатташ ба шоана вай кхалнах барзкъа лелийна аьнна. Коммунист зама йолча хана, вай нах аьхка ухаш бола нах дукха болча хана, цу хана дийша наха дукха хӀама оалаш хиннадац. Да, сесага низ бе вахаш хиннавац, йоӀа низ бе вахаш хиннавац, нах аьтта болаш хиннаб, ушколе дӀавоалаш хиннаб, цар фунех беш воалаш хиннаб, участковый наӀарга воагӀаш хиннав, коммунисташ наӀарга воагӀаш хиннав, бала бахьаш хиннаб. Цу хана кӀезига мел дар вай гӀулакх. Цу кховшшара царна кӀал, цу низама кӀал латтара. Ну, тахан хувцадала деза вай, дӀа ма яхий, имамаш, аз яхар, кхыча яхар, маьждиге, мехка мел долча маьждиге имамаш ваха. Хьарам хӀама лораде, Даьла парзаш лораде, кхалнахага шоай Ӏоврат гулде, Дала парз даьд шоана цар, пайхамара парз даьд шоана цар, устазаша лораде даьд шоана из ший заман чухь, лораде, цар муридаш шо дале, царна тӀехьадаьнна шо дале, царна дашаш шо дале, Даьла цӀи веш, пайхамар бакъвеш шо дале, лораде деза. Юха мишта тӀехьа бар вайга, царна из хӀама хьалийца дезаш ма дий вай. والحمد لله رب العالمين.